Freemasons Sacred Crest or its emblem is a blueprint used during the creation of man. The supreme god of the human race created at the time is Cain or Cain's Christ。フリーメイソンの聖なる紋章、つまりそのエンブレムは人間創造時に使われた設計図ということになります。そしてその時作られた人間種の最高神がカイン、カイン救世主ということになります。広島市 MMS City Japan April the 22nd 2024。創造時に設計図として書かれたのが現在私たちがダ・ヴィンチの作と呼んでいるあのヴィトルイヴスの男と題されたスケッチ画ということになります。このスケッチ画で表現されている人物イコールカインということになります。つまり人間種の最高神、人間創造時に最初に作られた人間男はカインであったということになります。カインは弟のアベルを殺したために顔をのっぺらぼうにされます。そしてその顔にひげ、髪の毛をつけたのが現在私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチのあの自画像ということになります。つまりあの自画像に表現されている人物こそがですね、カイン・キリスト自身の自画像ということになります。そしてその設計図は直角定規とコンパスを使って書かれています。そしてそのことを現在のフリーメイソンが知ってか知らずか、フリーメイソンの紋章、つまりエンブレムとして使っています。Human creation. Two gods drew the blueprint using a square ruler and a compass. It was also the ideal form of human beings on this planet Earth, as the two gods might think. That's the painting entitled Vitruvius Man or Vitruvius Man, allegedly painted by Leonardo da Vinci.In other words, based on the blueprint, two gods modify the human by using the original human species that has existed until then. 遠い遠い太古の昔、二人の神が
人間創造のための設計図を描いた。触覚定規とコンパスを使ってその設計図を描いた。それは二人の神が考えるこの惑星地球上における人間の理想形でもあった。それがレオナルド・ダ・ヴィンチが書いたとされるヴィトゥルヴィウスの男、つまりヴィトゥルヴィウスの男と題された絵画ということになる。つまりその設計図に基づいてそれまでいた人間の原種を使い、神は人間の品種の改良を加えた。広し林、MMF City, Japan。The two gods are Enkin and his wife Ninfurusag. The proof is a painting of Fushi and Nuwa that remains in China. In China, they have been understood to be gods as human ancestors. Please note that Fushi and Nuwa have a right-angled ruler and a compass in their hands. In other words, Fushi is Enki and Nuwa is Ninfurusag. その二人の神というのは Enki とその妻のニンフルサグである。その証拠が中国に残る福義と儒家の絵ということになる。中国では人間の祖先と位置づけられている神である。その福義と儒家が手に触覚定規とコンパスを持っている点に注意してほしい。つまり福義が延期、儒家がニンフルサグということになる。Evidence that Nuwa is Ninfurusag is in a Renaissance painter, Giorgio Vasari's painting. In the picture, the woman on the left has a right-angled ruler and a compass. The reason why the woman is Ninfurusag can be seen from the human letters in the picture, that is, number 12, written in the picture.The number 12 is a sacred number of Mesopotamia, which means Ninfurusag. 儒家がニンフルサグであるという証拠は、ルネサンスのジョージョ・バザーリの絵の中にある。その絵の中では、左端の女性がその直角定規とコンパスを持っている。またその女性がニンフルサグであるという理由は、その絵の中に一文字で12と書かれていることでわかる。つまり数字の12はメソポタミアの神聖数で、ニンフルサグを意味する。The first man born in this way isCain, most probably together with his wife Awen. In other words, the first human being Cain was created by these two gods, Enki and Ninfurusag. That is Cain. Cain is said to have been jealous and killed his younger brother Abel. Therefore, Cain is marked on his face by the godJehovah or King Anu, so that everyone can see it. That is that Cain was beardless. Cain had no beard. The proof is the Earth Chronicle written by Zechariah Sitchin. In it, Cain is clearly written as beardless Cain, or Cain was beardless.こうして最初に生まれた人間がカインということになる。その妻の
アワンも一緒に作られたと思われる。つまり延期とニンフルサグの二人の神によって最初の人間カインが創造された。カインである。そのカインは嫉妬に駆られ弟のアベルを殺したと言われている。そのためカインは神エホバすなわちあの王によって顔に誰が見てもすぐわかるマークをつけられる。それがひげのない顔ということになる。カインにはひげがなかった。その証拠がゼカリア書人が書いた地球年代記ということになる。その中ではカインはビアードレスケイン、つまりひげのないカインと明確に書き記されている。Now you should know that the person who put a beard on this Cain's face is a person we now know as a portrait of Leonardo da Vinci. In other words, the person depicted in that portrait is Cain, that is, Cain Christ, that is, the portrait of God himself, who is the savior of human beings, who stands at theAll origins of human beings. なお、このカインの顔にヒゲをつけたのが、現在私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画と知っているその人物である。つまり、あの肖像画に表現されている人物こそが人間の原点に立つカイン。つまり、カインキリスト、つまり人間すべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。繰り返します。つまり人間のすべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。人間はこのように神々によって設計され、そして品種改良された。その設計図がダ・ヴィンチが書いたとされるヴィトゥルヴィウス、あるいはヴィトゥルヴィウスの人体図ということになります。その設計図に基づいて人間は現在の人間に品種改良されました。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。First of all, the human creator drew a circle with a compass.Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square.
and according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。広し林、浜松シティ、ジャパン。話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え、左右反転したのが私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にといいますか重要なポイントですから、しっかりと判断といいますか皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。右がですね、一般にはウィトル・ウィスの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を想像したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を想像するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわちハイブリッド種、人間の原種、つまり
カイン自身ということになります。Researchers give various explanations about this mystery. But apart from those explanations, 16th century Giorgio Vasari depicted the square ruler and the compass in his painting. And the picture itself is a hidden picture, and the number 12 is hidden there. 12 means Nifusek,or Enki's wife, according to the sacred numbers of Mesopotamia. Zechariah Sitchin, who deciphered the Mesopotamian tablets, also further explains that it was Nifusek that remodeled humans together with Enki. But the history of a square ruler and a compass goes back even further.They are also represented in ancient Chinese paintings of Nuwa and Fuxi. In ancient China, both have been worshipped as human ancestors. But why are they there, a square ruler and a compass? In fact, the answer is left by that Leonardo da Vinci.It is a picture called Vitruvian Man, or Vitruvius in Roman. Today's video starts with that picture. フリーメイソンのシンボルマークには直角定規とコンパスが書かれています。が、なぜ直角定規とコンパスなのか。それについては多くの研究家がいろいろな説明をしていますが、そうした説明とは別に16世紀のジョルジオ・バザーリが自分の絵の中にその直角定規とコンパスを描いています。そしてその絵そのものが隠し絵になっていて、そこには12という数字が隠し込まれています。12はメソポタミアの神聖数によれば延期の妻のニンフルサグを意味します。さらにゼカリア・シッチンは粘土板を解読し、人間を改造したのは延期とニンフルサグであると説明しています。しかし直角定規とコンパスの歴史はさらに過去へと遡ります。古代中国の儒家と伏羲の絵の中にもそれが表現されています。古代中国では人間の祖先と祀られている神々ですが、なぜ直角定規とコンパスなのか。実はその答えはあのレオナルド・ダ・ヴィンチが書き残していました。ウィトル・ウィウスと呼ばれている男の絵です。今日の動画はその絵、つまりウィトル・
ウィウスの男の絵で始まります。広林ハママシティジャパン。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. AndAccording to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。広し林ハママシティジャパン。話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え左右反転したのが、私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にと言いますか重要なポイントですから、しっかりと判断と言いますか、皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。そして右がですね、一般にはウィトル・ウィスの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、
もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を創造したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を創造するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわちハイブリッド種、人間の原種、つまりカイン自身ということになります。人間の姿がいかに計算され尽くしたものであるかということについてはですね、名古屋工業大学の井田隆という方がですね、詳しく研究なさっておられます。その論文を紹介させていただきます。で、ダヴィンチは人間の理想像を描いたのではなくて、その真逆、こうして設計された姿に応じて、あるいはそれに従ってですね、人間の DNA が決定された、イコール人間の姿は神々によって設計され創造されたということになるのではないでしょうか。またそのように判断するのが合理的かと思います。というのも、ここに表現されている人間の姿はですね、現在の私たち人間の姿とそれほど違わないということだからです。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure.The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans. まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。
What you see here is a very mysterious painting or work by a painter named Fernando Coman in 1880. The title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. Again, the title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. One thing to note here is that Fernando Coman clearly stated Jehovah in the title. Jehovah is King Anu of Anunnaki. Then, anyway, Cain is depicted here on the right side of the picture, and on the left side of the picture is Cain's wife, Awan. ここに一枚の絵画があります。フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いた作品です。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。繰り返します。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。ここで注意したいことは、フェルナンド・コーマンはタイトルの中で明確にエホバと述べている点です。エホバというのはつまりはキング・アヌ、アヌ王ということになります。となると、この絵の右端、先頭に立っているのがカインということになります。そして中央で台に乗っているのがカインの妻のアワンということになります。広林、浜松シティ、ジャパン。But please take a closer look at the picture. アワン holds two toddlers in her lap. Who are these two toddlers?が、その絵をよく見てください。アワンは二人の幼児を膝に抱いています。これら二人の幼児は一体誰なのでしょうか。 A hint to solve the mystery is in a Sistine Chapel ceiling painting. It is a painting entitledExpulsion from Paradise, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. Two pairs of men and women are depicted in this picture. One pair on the left is depicted, and they are Adam and Eve. The fig tree and its fruit are its proof. However, another pair of the right side,depicted in it is not Adam and Eve. The pair is Cain and Awan. I will explain it in the following video, so please watch it. However, it should be noted here that it is generally explained that the pair on the left is Adam and Eve, which is correct, and they look younger.And the pair on the right is Adam and Eve, also, who are exiled from paradise, but they look older. But is this explanation really correct? が、その謎を解くヒントは、システィーナ礼拝堂の天井画の中にありました。ミケランジェロが描いたと言われているアダムとイブの楽園からの追放と題された絵画です。その絵の中には二組の男女が描かれています。左側の一組はこれはアダムとイブです。イチジクの木と実が表現されています。それは間違いありませんが、より若く見えますが、その中に描かれている右側の一組はアダムとイブではありません。顔が違います。
その一組というのは、つまりはカインとアワンということになります。それについての動画はこの後につなげておきますので、どうかそれをご覧になってください。が、ここで注意したいことは、一般には左側の一組は若い頃のアダムとイブであり、右側の一組は楽園を追放されるアダムとイブであると説明されているという点ですが、本当にそうでしょうか。I, Hiroshiayashi, judge that the story on the right side and the story on the left side are expressed in a simultaneous occasion or at the same time. In other words, Adam and Eve on the left are being tempted by Lamia, a half-serpent witch, while Cain and Awan on the right are being attacked by a Lamia'sangel at the same time. In other words, what is drawn here in this picture is Adam and Eve and Cain and Awan. Its basic composition is very similar to the Cain fleeing before Jehovah's curse painted by the painter Fernando Coleman in 1880. Please compare these私林浩司は、右側の一組と左側の一組の物語が同時進行の形、つまり同時に表現されていると判断しています。つまり左側のアダムとイブが下半身大蛇のラミアの誘惑を受けていると同時に、右側のカインとアワンはラミアの天使によって攻撃されているというようにです。つまりこの絵の中に描かれているのはアダムとイブ、それにカインとアワンということになります。そしてその基本的な構図は、先に紹介したフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れようとしているカインの絵画と大変よく似ています。その両者をどうか見比べてみてください。 In other words, that is to say that the two toddlers depicted in the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by a painter named Fernand Coleman in 1880 may be Adam and EveHowever, this idea used to be unthinkable in the religious common sense of the time, both in Michelangelo's time and Fernand Coleman's time, 300 years later after Michelangelo. In other words, the more you look at the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by Fernand Coleman, the more mysterious it becomes.つまりフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れるケイン、カインの中に描かれている2人の幼児はアダムとイブということになるのではないでしょうか。が、この考え方はミケランジェロの時代においても、またそれから300年も経ったフェルナンド・コーマンの時代においても、当時の宗教的常識では考えられなかったものです。言い換えると、このフェルナンド・コーマンの書いたエホバの呪いから逃れようとしているカインという絵は、見れば見るほど謎めいた絵ということになります。つまり、どうしてフェルナンド・コーマンはそうした事実を知っていたのかということになるのではないでしょうか。わかりやすく言えばですね、一般的にはアダムとイブの息子がカインということになっていますが、しかし実際にはカインの方が年上だということです。なおかつアダムとイブが楽園を追放されたということになっていますが、実際には
アダムとイブは追放されて、イズですね、ケイン、カインとアランが楽園から追放されているということです。つまり一般の解釈とは全く違った解釈がですね、これら2枚の絵の中に、つまりはメッセージとして書き込まれているということです。本当にカインはアダムとイブの息子なのでしょうか。しかしこれら2枚の絵を重ね合わせて考えてみるとですね、それはありえないということになるのではないでしょうか。つまりカインとアワンの息子、そして娘がアダムとイブということになってしまうということです。この事実は、つまりこうした絵に仕込まれたといいますか、隠されたメッセージを読み取るとですね、今までの私たちが持っている常識そのものがですね、ひっくり返ってしまうということです。そんなことをどうか考えながらですね、続く動画をご覧になってください。The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4:16. And Cain went outfrom the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Cain は神エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東のノドの地に住んだ。創世記第4章16。Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod, Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city.ノドの地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広島市浜松 City, Japan。